Шупашкарта автомобиль шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май тимӗр урхамах валли лартса хӑварма пушӑ вырӑн тупас ыйту кунран-кун ҫивӗчленсех тӑрать. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе хулари тӳре-шара тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма шутланӑ. Вӗсем тӳрех 4 ҫӗрте ҫитес эрнере ӗҫлесе кайӗҫ. Етӗрне район администрацийӗнче ӗҫлекен Владимир Белов хӑйӗн ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтӑва татса пама Шупашкара час-часах килсе каять. Тӗп хулара автомашина лартса хӑварма вырӑн сахал пулнишӗн пӗрре мар пӑшӑрханнӑскер тӳлевлӗ парковка кирлех тесе шутлать. Япӑх пире халь районтан килекенсене лартма. А тепринчен платный пулсан кунта лартма вырӑн пур. Ҫавӑнчен лайӑх. Порядок пулсан лайӑхрах ӗнтӗ. Автомашинӑпа ҫӳрекен Иван Васильев та ҫӗнӗлӗх хулари йӗркене ҫирӗплетме пулӑшасса шанать. Тусассӑн тӑвать, тӑваҫ ӗнтӗ, хирӗҫ мар тӑш, лайӑх пулать тӑш. Тӳлевлӗ парковкӑсем тӗп хулара юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ӗҫлесе кайӗҫ. Вӗсене 4 ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Ҫӑмӑл машина лартса хӑварнӑшӑн малтанхи ҫур сехетшӗн тӳлемелле пулмӗ. Ун хыҫҫӑн вара укҫа илме пуҫлӗҫ. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ. Парковка ыйтӑвӗ уйрӑмах автомашинӑсене чукун ҫул вокзалӗ умӗнче лартакансемшӗн ҫивӗч тӑрать. Унта тимӗр лаша валли ҫӗр тӳлевлӗ вырӑн пӑхса хунӑ. Республика тӳремӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗпе Ленинград урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центр ҫывӑхӗнче хӑйӗн тимӗр утне 175 водитель хӑварма пултарӗ. Унсӑр пуҫне ҫакнашкал парковкӑсем Карл Маркс урамӗнче тата Ленин проспектӗнче ӗҫлесе кайӗҫ. Паянхи куна 5 паркомат вырнаҫтарнӑ. Операторсем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов.